Depois de asinatura akordu ho Ministru Negósius Estranjeirus Tailándia nian kona-ba izensaun de vistu, iha parte loraik nian, iha mós programa ne'ebé ke koordena ho ita-nia Embaixada Timor nian iha Tailándia, ho mós Universidade Kasetsart, ne'ebé ke universidade ida ligasaun ho raña ka prinseza Tailándia ne'ebé ke dezenvolve projetus iha Timor-Leste. I foku husi vizita ba universidade ida-ne'e maka rona aprezentasaun téknika husi universidade kona-ba sira-nia peskiza, sira-nia investigasaun ba área dezenvolvimentu setór agríkola. Iha ne'ebá, dosentes, profesores universitárius sira, sira halo aprezentasaun kona-ba rezultadu peskiza ne'ebé ke halo iha área agrikultura nian, iha área peska nian, i importante atu ita haree kona-ba inovasaun teknolojia ne'ebé ke sira aplika ba dezenvolvimentu setór agrikultura no mós setór peskas nian. I hosi chairman ka prezidente universidade ne'e rasik fó konvite atu bele hato'o ba ita-nia Ministru Agrikultura, atu iha posibilidades i oportunidade bele mai vizita universidade ida-ne'e, ne'ebé ke sira-nia foku loos ba agrikultura no peskas nian, ho estudu, ho investigasaun sientífika kle'an. Ezisténsia universidade ne'e mós halo 80 anos ona de ezisténsia, ne'ebé ke iha reputasaun, i sira koñesidu tebetebes ba sira-nia investigasaun sientífika ba área agríkola no mós peskas nian. I ita mós vizita instalasaun Fakuldade das Peskas nian, ne'ebé ke ho dimensaun boot tebetebes. Espera karik katak futuramente bele iha kooperasaun direta Timor-Leste ho universidade refere. Universidade ne'e rasik mós promete, prontifika sira-nia an atu bele simu estudantes, kandidatus sira ne'ebé ke mai husi Timor-Leste, atu bele estuda iha universidade refere, nune'e bele gaña esperiénsia tan prátika ba koñesimentu iha área agrikultura no peskas nian.